кегийнах галла баха. Уьш цхьа нийса новкъа, цхьа муьлхха чӀагӀор хилла а цара, молла мелла а цара, арабевлла цхьана урс хӀоьттина, хӀума лачкъийна, Нохчийчуьра именно молодёжь галъяккха, на самом деле бакъо беш баккха белхаш бу, валлахӀи, бакъ ма ду иза. Хьо Нохчийчохь тӀемаш болчу хенахь дӀабахана, шайн дуккха а дуьненна даьхни долуш, шайн дуккха а агӀонаш болуш нах бу, хьо Нохчийчохь долу хӀума дика хилча, ца лалуш, Россехь долу хӀума ца лалуш нах бу, цара уьш Турцехь бу, уьш Европехь бу, уьш разный пачхьалкхашкахь бу, цара шайн ерриг стом дӀа а луш, шайн финансировать еш, хьал галдаш, кегийнах леба еш белхаш бу. Нохчийчохь хуьлуш долу хӀума, я вай юьртахь, я кхечанхьа хуьлуш долу хӀума хазахеташ дукха нах ца хуьлу, Россехь ца хуьлу, дуьнен тӀехь ца хуьлу. Вай цхьа маьрша дехаш хилчи, дезаш и лалуш дукха нах ца хуьлу. Бакъдерг дийцичи, иштта и молодёжь галъяккха гӀерташ болчеран тахана хӀорангахь интернет ю, телефон ю, хӀорангахь соцсеть ю, церан ка а ю, церан аьтто бу. Кегий болчарна молодёжь Нохчийчохь хилла долу хӀумаш, лелла долу хӀумаш тӀом болчу хенахь ца хаьа, хьанна ца гина. Вообще нохчашна сиха дицло хилларг, лелларг, диканиг, вониг, дицлуш Ӏедал ду. ХӀорш кегий бу кхарна дагадаа декхар дац Нохчийчохь тӀом болчу хенахь хилла долу хӀума. Нохчийчохь хӀинца вай Ӏедал белхалочо новкъахь машен сацае аьлча деза дуй? ХӀетахь цхьана солдат ву. Целый автобус сацайо, со а хӀетахь дуьйш вара студент. Цхьа стаг чу охьа а воккху, 50, 60, не знаю, 2 часа стагана допрос еш, ерриг автобус ца латталур аьлла. Цхьа стаг иштта миноискатель эцна дӀавоьдучу хенахь, цунна тӀаьхьа хӀуттий колонна, 2-3 сахьтехь, балха воьдург, эша воьдург, тӀаьхьа уьш. Посташкахь вай чуьра зударий, наной, йижарий, стегарий цхьана а вар бохуш, зударий вукху а вар бохуш, царна проверка а еш. ХӀокху тӀера, хӀокху тӀе кхаччалц возраст дерг, ша верг пирамиде хьалавола олий, гӀазкхаша дӀа а буьгий, хӀетахь цхьа а вайх заявление язо а ца ваьхьаш, цхьа а хӀума ала а ца ваьхьаш, хилла йолу хенаш дага ца йогӀу, кхарна а ца йогӀу, кегийчарна а ца йогӀу. Суна чу дика чуьра баккхийчарна дагайогӀур ю, шуна и дийца со хьакхавацахь а, кегийчарна аьлла бац. Халонаш хилла Нохчийчохь, халонаш лаьттина вайх бакъдерг дийцичи, хӀокхеран возрастехь, ша дерш хилла вай кегий хилла, ша иштта Ӏедална дуьхьал хӀума дича, ша цхьа герой хеташ цхьа возраст ю кхеран, шайн цхьа молодёжный, шайн цхьа максимализм ю кегий болчарна, аьлча, хетахь. Вайх цхьа а постехь хӀума ала а ца ваьхьаш, вай сеца а деш, вайх цхьана салти чуьра хьалхадовла а ца даьхьаш, лелачу хенахь хӀокху чуьра баккхийчарна дагадогӀу. Со и доказать дан, ас истори тӀом болчу хенахь хилла къаьсттина изучить йина, ша видео, документально. Сотни часов ша архив собрать йина. Вай цхьа а хӀума ала а ца ваьхьачу хенахь, не то что вай юьртара, вай герга. Махкара цхьа а хӀума ала а ца ваьхьачу хенахь, цхьана постехь стаг сацийна ма аьллехь, цхьа стаг дӀавигина ма аьллехь. Баккхийчаьрга хаттийша цига дӀа а воьдуш, машта тӀе ара а деш, чӀагӀмар Ӏаш, хьабаьхна ца баьхна. ХӀинца вай боху цхьа доккхачу къамелан политикин, аша а цхьаьнгга дӀакхочур долуш дац. Хилларг ду ас бохуш дерг, лелларг. Сайн съёмкаш тӀехь кхечанхьа доказать дан луш дерг. Къамел хьа а ца яйтина, кху цаьргара ас юха а боху, просто бахьана даьлла вайна пайда бала. Цаьргара хӀума а ца даьлла, нормально кӀентий бохуш, хӀинца баьхна, связехь а бохуш. Цаьрга баш дина хӀума дац. Нисса 20 шо хьалха Ахьмад-Хьаьжа Ӏедале веъча Нохчийчохь 270 маьждиг. 270 маьждиг. Тахана 1200 сов. 20 шара чохь 1000 маьждиг тӀекхетта меттиг яц кху дуьнен тӀехь цхьана меттиг. И лаца ло, вай деза а ца деза, тӀаккха цара молодёжь галъяккха хьийзайо. Но дерг долуш ду, цкъа а вай Ӏедало нохчашна хӀума ца алийтина, цхьана меттехь нохчий. Даже и ваххабист хилча, и террорист хилча ца алийтина. Байина хьуьлу террорист охьабаьхкинчу хенахь цига Ахьмад-Хьаьжа Рамзан тӀевахана съёмка интернет чохь гур ду шуна. Салти ву, тӀехь цхьа хаза хилла тӀейоьхна разгруз. Он разгруз мичара аьлча, убил собаку, и с него снял бах цо, нохчий террорист ву цо вуьйцург. Иза меттехь цуьнца лата а летташ Рамзан хилла долу хӀума. Террорист хилча ца дайтина Ӏедало цхьана а дерг нохчашна къамел тахана. Нохчий воцург а, нохчий воцург а тахана, таджик хилчи, узбек хилчи, гӀазкхи хилчи, ван хьа ма Москвахь, кхечанхьа, Ӏаьрбийн странашкахь нохчий санна тестийла гӀерташ, нохчий хӀумаш йо гӀерташ, хӀунда аьлча вай дӀа ца гайтахь, нохчий цӀе ларйина, тахана нохчий корта айдина лела йиш йолуш. Тюрьма чохь нохчашна хӀума аьлларг, мичча меттехь нохчашна хӀума аьлларг, мел воккха хьаькам хилчи, генерал хилчи, цхьа стаг луьттуш вац. Вайн просто хаа дезаш хӀумаш ду уьш. Шен семья кхобуш, ша воккха хиллалц, шен дас-нанас кхиъна хилча, шен ден-нанна накъост волуш, шен гергарчарна дан гӀо а долуш, накъостал а долуш, къахьега хала ду. Аьтту эцу чохь имам ваьлла, со цхьанна реза вац, со воцург ша верг жоьжахате гӀур ву, со ялсамане гӀур ву, со ийман долуш ву аьлла аьтту. Атта дац хьуна дийнахь буса къа а хьоьгуш, дийнахь буса рицкъ доккхуш, тӀаьхьаваьлла лела. Эцунах Дог ца догӀуш, хӀокху интернет чу бовлуш берш. Шайн любой вопрос, динах лаьцна вопрос дуй шайн, тахана хьо Нохчийчохь хӀара хӀума хӀунда ду те, хӀара хӀума нийса дац аьлла, динах лаьцна вопрос дуй, интернет чу ца язъеш, шайн минус хуьлуш волу стаг. Шайн Ахьмаде хатта ца лаьа, аша вай хаийчхьана, вай шу дийцаш ву, цуьнан ваша хеташ волу Ӏелам вуй, муфти, хьайга ала аьлла. Цхьана меттехь нахана ца долуш, стагас охьа а хаийна ши къамел дайта ду. Шу бакъ далахьа, шуна дала жоп хир дац аса дерг. Шу бакъ даций, тӀаккха шуна шайна хуур ду ответ. Любой дин агӀо доцуш, Ӏедало беш волу бала, со дийцча ду, тахана, Ӏедалехь, белхан некъаш тахана лелош бу, кхана хӀун ца хаьа. Ӏедало лелош долу хӀуманах лаьцна, хӀара нийса дац, я хӀара хӀунда ду те аьлла, шайн хаттар хуьлий? Со тахана Ӏедал валахь, со и болх беш валахь, дийнахь бусалба динах вешаш хила везаш ву, суна нийса хеташ хила везаш ву. Со вешаш, со нийса хеташ волу хӀуманах сан шуна дала жоп дац, тӀаккха ца мах бац. ХӀара Ӏедало хӀунда дина, хӀара нийса дац хӀара аьлла хеташ дан хӀума дуй? Любой хӀума хьан хаттийша вай, вахарчий, чай молуш. И хӀунда дина, и дан хӀун бахьана хилла, и нийса ду дац а дуьйцур ду вай. Тахана вайн оха баккхийчарна хаьа, Нохчийчуьра, Дагестане, кхечанхьа рузба дан а лелаш, хенаш ма хилла Нохчийчохь рузба дан маьждиг доцуш хенаш хилла. Тахана муха ду хьажа, иштта Россия регионашкахь вай луьйш кхаьрдаш ца баха цара. Тахана Нохчийчохь муха ду хьажа, милла а стаг хьавеъча Нохчийчохь хӀун хьал ду хьажа. Нохчийчохь цхьа а проблема яц ца боху вай. Проблемаш любой меттехь ю. Нохчийчохь санна уьш решать деш меттехь ю. Вай ца боху 16 тысяч сотрудник бу Нохчийчохь. МВД. Уьш шаберш эвлаяаш бу, дика нах бу ца боху вай. 160 тысяч Ӏедалера ахча оьцуш балхахь нах бу тахана. Уьш шаберш дика бу, эвлаяаш бу ца боху вай. Бу де, царна ахь хуьлу, галваьлла, хуьлу, даиш. Любой семья хуьлу, вай семья хуьлу, хьенан семья хуьлу. Цунах де Ӏедалан мах хьарде, ма дац. Тахана муха зама ю, ас бохура аьлла, шайн позици юй, ас бохура аьлла, переубедить дан ма де цхьамма. Шайн позици ма хьийца, такхара ма хьийца. Шайн дагахь долу хӀума ас аьллера аьлла, я телевизор чохь, хӀара муха зама ю. Муьлхха а газета тӀехь хӀуъа яздинехь, интернет чохь хӀуъа гинехь, телевизор чохь хӀуъа гинехь, ша ойла ян дезаш. Теша а ца теша. Ткъа хӀокхара хӀара гайти, хӀокхо хӀара бара, хӀокхо хӀара яздина аьлла, ша ойла ян дезаш зама ю тахана. ХӀокхаьрга ас аьллера аьлла, цхьа хӀума переубедить ца де ца боху вай, цхьаьнга а ца боху. Шен юй ойла. Соьга а, кхечуьнга а, кхечуьнга а ла а догӀий, шен тӀекхача везачуьнга вай тӀекхачийна хаттарш дай, ша вуй ван деза.